Аны велосипед иэскэ сылдьабын Олох мопед курдук буолбут. Көтөҕөргө адьахха ыйааннаах. Ыжаҕа барарым буоллар иннин. Эшегим туруна ааспытым. Тоҕо Максим диэҥҥиний? Вообще Максим буотаххын дииллэр. Ону хантан билиэххиний? Күндү доҕоттор, Пояркова аҕыс аадырыска Микс Букет сибэкки салона арылынна. Кэлэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн ийэлэргитин, эдьиийдэргитин, балтыларгытын, дьүөгэлэргитин сааскы сандал бырааһынньыгынан сибэкки дьөрбөтүн Микс Букеттан бэлэх уунуҥ. Дороолорун күндү доҕоттор! Һөҕүҥ диэн подкаспытын ааттаатыбыт. Өр бата кудааппыт хайдах ааттыахха сөбүй хахалыы уонна киһи өйүгэр кииримтиэ уонна биһиги тугу кэпсиирбитин тириэрдэр гына. Онно һөҕүҥ диэн барамы хаддар эмискэ төбөбөр кэлбитин дьол бу туох саамай эбит дии санаатыбыт. Онон күндү доҕоттор эмиэһиги өйдүөххүт диэн эрэнэбит. Уонна бүгүҥҥү күн ыалдьыта Аман Одун кини былырыын муус устар бүтүүтэ Дьокуускайтан арахпыта уонна Бурятиянан, Тываннан, Казахстанынан, Хакасиянан тиийэн ыраах тиийбитэ аҥардас велосипедынан. Ол туһунан биһи бүгүн кэпсэтиэхпит. Здорово, Аман. Здорово, Макс. Хай, хайдаххыный? Үчүгэй был. Дойдубар кэлэн. Хаһан кэлбиккиний? Ноябрьга кэлбитим. Бастаан тугу хайыахха? Хантан сылдьаргын, бэҕэн кыратык бастаан билиһиннэрэҕин да? Ньурбатта сылдьабын. Хунтаарга төрөөбүтүм. Ньурбаҕа улааппытым. Оскуола уонна бүтэрбитим. Тунна студеннаабытым Дьокуускайга. СУФУну бүтэрбитим. Геологоразведочнай факультекка. Горный инженер, геофизик. Тон кылгастык эттэххэ оннук Саам үрбэһэттэн. Кэлин бары ньурбалар буоллар дии. Тан ааспыкка ыалдьыппыт Коля эмиэ Аман чугас доҕоро этэ. Дигин Аман туһунан устуохпун баабытым ыраатта. Дии. Уже былырыын ханаан туран айаннаан эрэриттэн уже инстаграмыгар подпискаланаммын ханаалаах оноолоох киһини диэн билиэхпин баҕарар этим ол иһин бу дьэ бүгүҥҥү күммүт үүннэ. Онон мин бүгүн ыдьыты олороҕун. Туох санааттан ити айанныырга турун санаммыккыный? Тон ханаа онно токкуйа элбэх бу айан айаммын тропа Тенгри диэн ааттаабытым. Бу ыала хоруга олус киэҥ элбэх ну хайдах диэххиний тон нууччалыытын эттэххинэ культурные ценности биһи бу чугас саха омуга уонна сахаҕа чугас омуктар тюрк монгол омуктар итэҕэллэрэ үгэстэрэ ол сүппэтин туһугар нууччалыытын эттэххэ популяризация буолар буоллаҕа дии ол туһугар онно бу чөл олох туоҕа эмиэ пропагандата буолар бу бу кылгастык эттэххэ оннук курдук түмсүү туһугар Тропа Тенгри диэн да тоҕо Тропа Тенгри диэн ааттаатыгын Тенгри диэн бу тюрк монгол омуктар былыргы итэҕэллэрэ аҥ былыр олох бу үйэ хаалыныыта иннинэ диэн өссө баар итэҕэл бу билиҥҥи аар айыы итэҕэлбит буоллаҕына онтон төрүттээх итэҕэл ол тенгрианство диэнтэн Тенгри диэн холу хахалыыта таҥара диэн буолар эбэтэр тэҥир бу атын омуктарга эбэтэр тыл тэҥгири буолар бу тэҥири бу иҥин араастаан ааттыыллар атын атын омукка биир маннык тыл баар буолар олор уонна туоҕа тэҥ баҕайы үс бу үс дойду баар үөһээ аллара орто диэн барыларыгар өйдөөн көрдөххө тэҥ ону биир хитиммит буолар буоллаҕа дии бу тэҥгири тенгрианство урукку итэҕэлбит Онон хайааммын хитимнээрибин ол хас биир омукка сыһыаннаах буолаары он тропа Тенгри диэн бу түмсүү туһугар оннук. Ким эйигин маннык бу маннык ситимнииргэ угуйбутай? Хантан оннук толкуйдар киирбиттэрэ? Или эйигин оннук оҕо эрдэххиттэн ииппиттэрэ дуо төрөппүттэрин? Хаһан ол толкуй үөскээбитэй? Толкуй эмискэ киирбитэ. Тон син биир дьон иититтэн буолуо диэхиним. Дьонум хайда ииппититтэн иин буолуо. Бу хайдах диэхпиний? Барыта бэйэтэ хомуннук хомуллан хаалбыта бииргэ. Толкуйдарым, санааларым, маннык олоххо көрүүлэрим иин. Ону оҕо эрдэхтэн бу хайыыр этим ээ. Бу эмиэ толкуйдар оҕо да сырыттахпына киирээччилэрэ тоҕо бу Хайдах эрэ нууччатын сыа сатыыр курдуктары иһин диэн курдук тоҕо нууччалыы ааттаахпытый үгүспүт иһин диэн толкуй киирээччи. Тоҕо эрэ тоҕо билбэтим. Оһоҕоно ким да ону толкуйдаабат курдук этэ. Билигин оттон хайдах диэхпиний апрель ыйга эмискэ баа киирбитэ. Ол токку киирбитин кэннэ икки нэдиэлэ уонтан тахха күн буолан мааммын айаҥҥа турунан аҕалбытым. Токку киирэр онно уонтан тахха күн буолан икки нэдиэлэ кэриҥэ 14 күн буолуо. Уонна уже ол айан айанныы турбутум велосипедынан. Ыллыҥ даҕаны санаа киирдэ даҕаны барабын диэтин. Ол кэмҥэ эн тугу дьарыктана сылдьар этигиний? Тугу үлэлии дуу, тугу спордунан дьарыктана дуу, хайдах балаһыанньаҕа сылдьыбыккыный? Ону кэпсиим да. Оттон бу сир дойду кэрийбитим төрдүс сылыгар барда диэххэ сөп. Э ол иннэ эмиэ сылдьыбытыҥ дии? Олох элбэх дойдуларынан сылдьыбытым. Юго-Восточная Азия. Онно итии дойдуларынан тоҕус дойдуга сылдьыбытым. Кытай, Таиланд, Малайзия, Индонезия, ити ити эҥэргэ, Вьетнамҥа иһин. Ол эҥэргэ бастаан хаалаабытым маннык улаханнык ыраах ирдэргэ кэрийэрбин. Ол онтон хаалаан били киһи бэйэтин булунуута маннык токкуйдар киирэн-киирэн барбыттара. Атыннык үлэлиир эбит. Холор мин иһири дойдуну кэрийэ бардым дии саныыгын. Ол үрдүнэн буллаҕына таҥнары үлэлиир эбит, бэйэҕин билэр эбит. Тэҥнээн көрөҕүн Бу балар маннык олороллор, оччоҕо мин буллаҕына маннык эбиппин диэн толкуйдаа да толкуйдаа буолан тоҕо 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 оччоҕуна оччоҕуна диэн сотору-сотору киирэр тоҕо оннук эбит. Чахчы оннук аа. Мин эмиэ бэйэм опыттан кыратык үлэстэр буоллахпына Казахстаҥҥа сыртаҕым дии. Казахстаҥҥа тиийбиппэр мин казахтыы кэпсээн киирэн барбыттара. Онно мин казах буолтахпын мин Россияттан сылдьабын диибин, Саха сириттэн сылдьабын диим ба. А, да, ты совсем на русского не похож дииллэр. Короче, аатын кими дии, Максим диим ба. А, тоҕо Максим диэҥҥиний Максим, вообще Максим буотаххын дииллэр. Аны биир киһи били толкуйданар эбит. Аны Финляндияҕа да сырыттахпына, Украина, Румынияҕа да сырыттахпына, онно киһи хайыр эбит. Тоҕо иннигий диэбит курдук. Киһи бэйэтэ кырдьык холлудук вопростар диир эбит. Оннук. Онтон ааккын хаһан уларыппыккыный? Эрдэ ким диэн этигиний? Бу ааппын буоллаҕына икки сылыгар барда. Халыыга уларыппытым. Толкуйдаан көрдөххүнэ бу маннык ыйытыы дьиҥинэн суох буолуохтаахпын. Дии санаабаккын. Саха сахаттан тоҕо сахалыы ааты ылыммыккыный диэн курдук ыйытыылар билигин ыйыталлар дии. Тоҕо ити итинник дьиҥинэн ыйытыы оннукка тиийэн хаалбыт. Ону хайдах диэхпиниттэн. То бэйэбин булунаарыбын оннук чугас ылыннаҕым дии. Эрдэ буоллаҕына ким ким диэн ааттаах этибиний диир буоллаххына, бу бэйэм кистиэм. Бу билигин бэйэм кистиэм, эн иһин биир Колеттан ыйытыахнап ааспыттан. Кимтэн баар, бу бэйэм буоллаҕына кистиигин хаһан да эппэппин бэйэм. Онтон кимтэн баар билиэххэ сөп гынан баран. Оннук мин сөптөөх дии саныыбын. Оннук курдук. Онтон Аман Одун диэн Аман диэн аатын, Одун диэн араспаанньаҥ буолла дии. Онтон отчество диэниҥ хуохта? Отчеством улаана аҕам аатын хаалларбытым. Аҕам Виктор диэн. Ону сахалыыга уллаҕына Виктор уола диэн. Билигин онно уһурулла сылдьар. Аман уонна Одун диэн тыллар эйиэхэ туох суолталаахтар уонна хантан кэлбиттэрий? Одун диэн оттон туох саха итэҕэлигэр айыы таҥарабыт. Дьылҕаны быһаарар таҥаралартан биирдэстэрэ буолар. Уонна дьиэ-уот иин таҥарата. Уонна биир өйдөбүлэ буоллаҕына, оттон кытаанах диэбит курдук толкуйдаах буолуохтаах тылбааһыгар. Оо, хайдах эрэ били дьылҕа түгэрин бэйэм быһаарарга арыый да кыратык чугас буолуохпун баҕарар этим. Арыый да күүстээх, арыый да кытаанах кэм туспа оҕус туспа оннук күүстээх биир тутаах киһи буолуохпун баҕараммын да оннук араспаанньа хаҥа төрүт үөскэтэбин диэммин, хаҕалыыбын диэммин, хаҥаттан маннык ыраастык хаҕалыыбын диэммин инник ылыммытым. Онтон аман диэн буоллаҕына туох элбэх омукка баар. Элбэх омукка ол арабтан аҕалаан ол Индонезияҕа иһин тиийэ. Уонна ол тюрк тюрктарга улаханнык тарҕаммыт аман диэн. Уонна эмиэ даҕаны уонна сахалыы. Ол иһин хайаабытым. Мин былаан оттон бу сир дойду киһитэбин. Кими даҕаны өлө араарбаппын. Хайда омугунан. Киһи диэн киһи. Онон хайдах эрэ били арый хир, хир дойду киһитэ, орто дойду киһитэ буолаары диye курдук оннук тукуйдаах. Уонна оттон биир үчүгэй баа сөбүлүүр хуолтам буряттарга үрэх төрдө диэн. Начало диэбит курдук дии. Ол төрүтү хаҕалаабыт киһи буолар буллаам дии. Хаҥа. Онно туран Арассыыйа үрдүгэр оҕотохпун малах билин. Бу маннык араспаанньалаах. Одун диэн. Одун диэн араспаанньалаах. Ой дьэ. Сөп. Ити тропа тенгригэ төннөр буоллахха тюрк омуктар туохтара диэбит курдук дии. Тюрк омуктар холбооругун норуоттарын, культураларын барыларын ситимнээригин дии. Анайбыккын. Ол иннинэ Индонезияҕа гин сылдьаҥҥын били сөмөлүөтүнэн сырыттаҕыҥ дии. Онтон буолана тоҕо именно былырыын велосипедынан барарга санаммыккыный? Тоҕо велосипед? Бу маннык айаннырга бу туохтаар да табыстах транспорт. Туохтаа ол маннык сөптөөх көлө. Тоҕо диэтэрин киһи айылҕатын буллаҕына хас биир маһы барытын киһи өйдөөн маннык бэйэҕин искинэн аһатыннааҕын диэбит курдук олохтон хайаан диэтэххэ. Онно киһи ханна баара тиийэр ээ уол ыйын даҕаны улаханнык наадата суох. Тыаҕа, тайҕаҕа, баҕарбыт күөлгэр маннык маннык айаннаан иһэн картанан көрөбүн. Оччо баа күөл баар эбит диэн. Ээ манна хонор эбиппин диэн. Киирэ аалаан массыына киирбэ диим бу. Хор сөбүлээбит сиргэр киирээн ханна баара. Туох иһин уонна айылҕаны иһин алдьаппат. Туох да наадата суох киниэхэ. Онтукайын иһин сөбүлүүбүн уонна оттон бу спорт буоллаҕа дии. Чөл олох. Онтукайын эмиэ сөбүлээммин дьэ кырдьык бу миэнэ быһыылаах маны хайыахха наада диэммин инник талан хайаабытым. То уонна киһи хараҕар быраҕаллар. Бу ыраах айанныыр эбит, ыарахан айаннаах эбит диэн били дьон дьон болҕомтото уурар. Ол эмиэ бу дьону иһитимниирбэр, хайыырбар бу үлэҕэ наада миэхэ. Үлэһин маннык хайаабытым. Ол аата Тропа Тенгри диэн ол онно велигинэн эрэ хаҕалаабытыҥ дии. Ол иннинэ Тропа Тенгри диэн Тенгри анство ити түмээһинэ үлэ барар этэ дуу или велосипедтэргиттэн хаҕаламмыта дуу? Онтон бу туспа холор Казахстаҥҥа нуктуохтар бааллар. Гынан баран туох баар бу норуоттары түмэбин, омуктары түмэбин диэн оннук үлэлэр Өссө да көрө иликпин. Бэйэҕиттэн бэйэҥ бэйэҥ оннук үлэлээбит үлэлии сылдьыбытыҥ да ол үлэни? Ух. Ух. Былырыын эрэ хаҕалаатаҕыҥ дии? Бу хаҥа хаҕалааммын бу дьэттон ханыахпар үчүгэй результат баар билин. Мен Мен астына дьыл. Өссө да табылла турдун. Аны Турция диэки барыххына наада бит да? Тюркоязычный диир буоллаххына? Онно тиийиэххэ наада. Дьэ онно күүстээх омуктар бу. Ол өттүгэр күүскэ баар өйөбүл баар буолуо диэн мин эрэллээхпин. Тугу эрэ элбэҕи тиһиэххэ сөп буолуо диэн эрэллээхпин. Оттон онно эмиэ хайаан да тиийиэхпин наада. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Аны билин техническэй өттүгэр киирэбит. Айан хайдах барбытын, хайдах туох Тэристэн барбыккын туһунан кэпсээ. Чэ бастаан бу айаныы иликкин эн тэринэн эрэҕин. Туох баарый? Велосипед там, балаакка игин барытын деталях кэпсиигин да манна эн биир велотрипердэр явно көрө олорор буолуохтаахтар эбэтэр интэриэһиргии дьоннор эмиэ элбэхтэр. Ону ити чааһын эмиэ ханатан аһыахха эн ол иннинэ великкэ дьарыктаммытыҥ да суохту. Иннин ыраах айанныы сылдьыбытыҥ да суохту. Хаама ыраах ханна сылдьыбыккыный? Ол иннинэ. Куорат иһигэр Хаама ыраахтан туохха этэй? Покрос. Э, Покрос буотах. Ху ким диэн этэй? Ити орто дойду диэн туох баар дии зоопарк Хаҥаласка. Ол аҥаар тиийэ сылдьыбытым. Хаама Бүттэ. Бардыҥ кэллиҥ Бүттэ. Анараа хоммотох буллаҕыҥ. Хоммоппун даҕаны. Көннөрү оннук дьарык курдук бара сылдьыбытым онно бүттэ. Велосипедынан дьарыктамматаҕым хаһаннаан. Ол биир сайын ону биирдэ иккитэ бара сылдьыбытым бүттэ. Ол велосипеды хаһан да хайаабат этим маннык күүскэ үлүһүйбэт этим. Сөбүлүүбүн, сөбүлүүбүн оннук гынан баран үлүһүйбэт этим. Ол велосипед диэн ол быраатым киэнэ этэ өссө. Ону велосипед иэскэ сылдьабын быраап. Ону хайаатаам дии, ыйыттаҕым дии. Бииргэ төрөөбүт быраатым илдьэ барабын да диэммин. Ханна ин диэтэйин. Бурятияҕа ин. Аа, сөмөлүөтүнэн да ини. Ох, тэбэн диэн. Таһырдьа хаар буолла барыта. Хайдах буоллуҥ иһин диэбитэ. Ото баар хатаабатаам иһин биир өйдөөбүттэр дьоннор баар туону курдук. Чэ диэбитэ улааннык хайабаккан били иһиргэ сылдьар иһин маллаахпын. Били урукку үлэбинэн геофизик этим. Тыаҕа тыаҕа үлэлиибит бу ый ыйынан сытан. Онно кэм били онно сылдьарга үөрэх да баар курдук кэм үөрэх үөрэх буолан. Онно ол малларбын палаакка миин баар этэ. Чэ оттон хаччы даҕаны улахан хуо этэ онно. Ол иһин баран столичкаттан һээкэй ылынан барыта хайа барар дьэр чараас иммаан диye курдук. Оччото хуо бастаан барарга кырдьыкты эттэххэ. Тарбахха аҕан көрөххө чэ. Велосипедин, балааккан. Балааккам. Тэллэх ким диэн этэ? Тэллэҕим Тэллэххэ атыҥ да? Бэйэтэ бэйэтэ оннук үрүллэр бааратах. А надувной, надувной матрас. Матрас. Икки Спальник. Икки хайыҥ спальник, чарас. Икки спальник атыҥ да. Икки хайыҥыны исиһигэр уган баран. Исиһигэр уган маан. Икки хайыҥы. Горелкалаах атын? Аа, били көннөр бар дии, 5 мүһөктөөхин атылынан Аа, били чэпчэкинаах. Били обычный газынан барар диэбит. Китайскай горелка. Оннугунан дьэ барбытым. Онно кыракый маннык биир-икки киһиэхэ порционный туохтар иһиттэр. Походный. Иргэһэн Онно дьэ барбытым. Хакам быһааны дьэ барбытым. Оннуттан туох этэй? Хапчаас Аппаас эриһинэ онно иин араас тимир имбэ күлүүс имбэ билбэппин бу тугу дьаарар Эбин аллады. Ынырык ыйаһаннаат оннук олох мопед курдук буолбут көтөҕөргө адьахха ыйаһаннаах ожаҕа барарым буоллар иннин эшэгим туруна аспытым Харса хуоха биккин олох. Оттон таулла таа таулла таулна таулла диye курдук бастыы күҥҥэ харбахсыы баар этэ Баҕар табыллыа суоҕа диэн. Баҕар велосипедым алдьаныа диэн, баҕар хатаан хонуом уо тоҥуом хайыам иһин диэммин, баҕардыы хайдах буолар халлаан иһин оҕо хаар иһин баа түспүтэ. Бара исти хана хаар түһэн эрэр да. Сөрүскин көрөн катыр кини. Мустарга да, мустар бүтүтүгэр. Қап-қалың хаар өссө сытар буол. Дириҥгири Алдан улуустарыгар. Барыта қап-қалың хаар, онно дьиэ харайынан хаардар иһин. Онно эн хаһан киирэнгэ ин эрэйдээх буолааччы хонорго. Или тайҕаҕа киирэн хонор буоллахха. Чэ гынан маан иһин сылдьыллыбыта. Киирэн онно албастардаах иһин. Аан маҥнай палааккабын туруоран маам чайбын өрүдөбүн. Аспын астынабын онно ол ас астыы турдахха палааккаҥ дьаһылыйар. Онно киһи онно футболканы таах олорон иппити олорон еще аллаалар. Онно хынньахтынан еще атык чайдаан хайан маан дьэ спальникка киирэбин астынабын хайыбын иһин. Кыратык маннык имитэ түһэн мааммын дьэ дэлби ылан һуулаа-һууламман дьэ араарабын. Онтон сарсыарда таҥнары аан маҥнай эмиэ горелкабын холбуубун. Эмиэ чайбыт туруорабын, онтон һылыйбытын кэнниттэн дьэ дьэ таххыбын. Оннук гынан албастаан иһин сылдьыллыбыт. Хойуу астарыҥ туох этэй? Тан куруук курупаай дьаһан дьач. Рис? Грешке рис. Грешке рис үчүгэй инникке. Били элбэх буолар уонна Тотоойу. Тотоойу даҕаны миэстэ да ылбат. Онно киһи били өр сылдьар. Грешке Эниэтин батта. Грешке үчүгэй эбит. Өр сылдьар. Ристаар оннук тэҥнээн да көрүөххэ эбит инньэ дьэ. Ону ону орун боруобалаан көрбүтүм. Ото наар этэллэр да гришка быдан туох диэн гристааҕар туохтаах диэн. Углеводтара буолбакка эмиэ атын веществолар элбэх. Аны туран эт наада эбит. Хайаан даҕаны. Мин бастаан блогердары көрө. Бары туорача от-мас хааһы курдук киир курдуктарын чэпчэки баайа. Били элбэх бааны аһаар тотоойун аһаан кэбистэххинэ хатаан барыаҥ хуайын диэби курдугин ону туох иһин объес туох овсянка иһин хайыллар Оннук хайыһаат аһыаатаабытым бастыы күннэргэ ол иһин да хуох тоҕо хуох тоҕо онтон биир ханна эрэ чөннөргө этэ Ханнык эрэ Чөннөгө. Алдан диэки да. Алдан диэки да ханна да Чөннөгө киирэн били бар бар хаҥас диэки турар мантан бар эстэххинэ. Ким эрэ диэн маны көрөөччүлэр явно билбит болотаатар. Это это дьэһиэтиме. О барага тоже да хене бата. Ох маннык кырдьыгыны кырдьыгыны киирбит болохтааҕа. Олох оны экке тарганарын кытта билэҕин. Оннук ба. Дьэ ол кэнниттэн оннук дэлби этинэн лагман иин үчүгэйбит. Туга барта били. Овощита, маны туга, туга лапсата, уута, били киһи туга барта наадыйара барта баар эбит. Оннук ылан иһааччым. Үчүгэй бу. Онно хайаан даҕаны витамин имбэҕэ наада эбит. Бастакы күннэргэ Инстаграмынан көрдөхпүнэ тугу кыйыҥ ыалдьыбыт этэ дии. Ол туһунан кэпсээрэ уонна ону хайдах аһардыахха сөбүй? Тугу сүбэлиэн этэй көрөөччүлэргэ? Бу маннаттан ити туом дьайдаады. Билбэтим. Билбэтим, көрбөтүм. Маннык спордунан дьарыктамматах киһи билбэт буо. Баң тобукка биэрдэ үчүгэйдик. Күүскэ биэрдэ, эзе күүскэ. Ол быһаҕынан хотоллор курдук. Маннык велосипеди тэппэккэ эрэ хаампат да этим хатаан үчүгэйдик. Ону тэбэргэ онно ырыктыы-ырыктыы нэһиилэ ол хара ньоҕойунан Томмот куоракка кэлбитим. Томмоттон буоллаҕына чэ Хевээскэ таххаммааммын уолаттар бөҕө биллэн киирэн барбыттар. Уһун дистанция үүрэр уолаттар эрин, хайыһардьыттар эрин биллэннэр бу маннык-маннык ис, бу туойун изотоник, маннык витаминнар эйиэхэ наадалар булгуччу диэн сүбэлээбиттэрэ. Кальций, магний. Аха, аха. Дьэ ону дэлби ылынаммын, ылынан бараммын дьэ бэттэх кэм үтүөрэн киирэн барбытым. Дьэ олохто бугун онно жоскону дыһыртаҕа дии. Ынырык күүскэ ыдьырабыт. Инник ыдьы дии санаабатаама. Наһаа оннук ыдьыбат ини дип. Киһи арааһа били туга ыдьыр буолаах. Иҥиир күүскэ. Оннук па связка бэлэмэ оһох просто. Связка инник нагрузкаларга полустатичный нагрузкаҕа хайдах да бэлэмэ оһох буолла дии. Ол иһин велосипед дьоннор хэнээн киирэн биэрэллэр. Оннук. Холобура мин били жарга туһах бараммын били ханнара чөлбэдистээхин барааччыммын. Ону баран кэлэн бараммын өскөтүн жестко үлэлээх буоллахпына, били жестко натуженный күүскэ тэбэр буоллахпына, онтон кэлин ыйы быһа, икки ыйы быһа просто ыалдьа сылдьан хаама да сырдахпына. Онон иһин туох связканы бэлэмнээн доҕоттор. Оннук. Эрдэттэн кальций, магний, витаминнэргитин иһэрдьэн, дьарыктана сылдьан полустатичный хаатар хамнан ылар диэн курдук. Мин сыыһабар иһин үөрэниҥ. Онно кэһэйбитим, ханных баарына этэ. Эрдэттэн бэлэмнэниэххэ наада туох. Гынан ман кэпсиммэппин. Билин ити үөрэхтэн бу көрөөччүлэр иһин көрөн хайыллар инничэ. Аатар туһа барыы бу. Билсибеккэ элбэх булхайдах тиийдигини. Онно тии үөрүйэҕиҥ суох буолла. Мээнэ хайдах түбэһиэх ылан баайастыҥ да. Чэ, туу ханны илбиккин үчө баатык быһаарар. Тол палааккабын, оннук спальниктарбын, иин буолла урулбар оннук баайбытым. Туохтарынан Инитигэр да? Ыалларынан аһаа урууга инитигэр баайан кэспитим. Уонна кэннитигэр буоллаҕына вело рюкзактары бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим үлүһүйэрэ велосипедынан. Оттон бииргэ төрөөбүт эдьиийим туоҕа кэргэнэ үлүһүйэр. Ол киниттэн бараммын көрдөспүтүм. Туох эмит маннык баар да диэн ыйыппытым. О баар, ылаҕын да диэн биэр улассыбыттара. Велосумка маннык. Велосумка, велоштаны. Велоштаны. Оннук. Онно онно дьараммын, онно иһин һуулааммын, хата иһин барыта баппыта. Онно рюкзак лассууттара. Онно гидратордаах били үс литрэлээх емкость. Онно трубканан иһэ дьаам. Ол эмиэ үчүгэй эбит. Токонно уугун өрүк таһыдьахха наада Атын малы мек таһыдьутуҥ да? Ол уу эрэ буолбакка иһин киһи уктар кыра. Элбэх туоккан эрээри иһин киһи уктар эбит. Үчүгэй эбит. Ай, ону барытын рюкзакка түгэн бараҥҥын ханнык ылын көппүккүнүй? Чээнэ этэрэ. Ханнык пункка диэри? Оннук Бурятияҕа да тиийбитиҥ да? То оннук бүтүннүү. Да ну, барытын үгэһэртиҥ да? Э, ох, туохха Алтайга уллаҕына хайабытым. Алтайга уллаҕына тиийэн мааммын малбын дэлбэҕэ айыппытым. Аҕай таммааммын ол сумкабын туох онно уже туох бу велосипедим атын буолбут онно. Дьол онно тиийиэхпит дии. Ото туох диэн этэбин короче. Маннык тиэнэ сыртаххына киһи ханна олораалар сискэр жестко биэрэр. Биэрэр. Эмэһэн били Устуулугут да кэпсэтэр өссө интимный буолар диye курдук. Айка лучше башы тугу да кэтиһиэххэ наада максимально. Свободно. Бартын великка яан бараҥын барыхха наада буолла. Утахкетан. Оны қаттан билехне. Я барта хараня ойнан, эче маннык быһылаах, маннык быһылаах дии бардаам не. Холнамын. Хадах барынан ол аяннаабытым. Тон ыарахан этэ. Тон устунан кем. Антон таҥаскар тугу маннык капюшоннар, ветровка игин этэ да? Перчатка. Онно таҥаһым даҕаны эмиэ улаханнык табыгаһа буолуо этэ. Ону эмиэ таҥнара эмиэ хатыахха наада эбит. Онно үчүгэй үчүгэй экипировка ылыахха наада эбит. Хаччы харыһыйбакка. Ну, миэхэ хаччы өттүнэн ыгым иһин этэ. Онон туох баарынан оттон таҥна дьыллыбыта. Уонна дьэ киһи һырайын иһин дэлби оннук хараххын, һырайгын дэлби харыстыахха наада эбит. Һааска өлүү тымныы алгыҥҥа. Барыта оннук һырайым иһин дэлби хаҕалынан түспүтэ барыта тириим. Били күн уота салгын иһин дэлби иһэн кэбиһэр. Салгын ынырыктык иһир Ынырыктык иһир. Мен күнү быһа таһдьаамба. Ол оннук эмиэ баар эбит. Дьэ бу билигин бу кэпсэтиибит аҥаар сыыһаларым туһунан иин кэпсэтэр буолуо Туохтан кэһэйбитэй бу киһи диэн. Аннык бата. Аннык кырдыы. Тургутуу буолла, тургутууну астаан Тургутуу. Жаны аны маннык. Хоноҕум бытта. Хоҕотох сылдьаҕын дии. Хайдах оннук дьахай мин хоҕотох уйурга балааккалаах туох баар кэлин була дии туту да. Кэлэн эп. Онну каналар оналар киирэ-киирэ иһин биир хонноҕуҥ дии ол туһунан кэпсээрэ. Оттон оннук улахан куттал суох этэ миэхэ хаһан Маҥнайгы күнтэн барарбыттан иһин, урут иһиргэ да сылдьарбыттан иһин, эрдэ аҕам иһин дьаһатааччы иһиргэ. Баҕар онтон буолуо, баҕар идэбиттэн буолуо. Идэм буоллаҕына наар тыаҕа сатааммыт балакка тыатааҕыны даҕаны көрөҕүн, улахан кыылы көрөҕүн. Наар айылҕаны кытта сылдьаҕын. Баҕар ол да дьайбыта буолуо. Наһаа хайаабат этим. Оттон дьон бөҕө хайаччыларын хайдах эрэммэккин акаарайын диэн дэлби инник элбэх буолааччы. Куттал бар была дьонноргуттан, чугас дьонноргуттан. Эн тускар долгуйаллар ба? Оннук долгуйаллар. Оттон ону туспа туох диэххиний туспа история диги туспа кэпсэ ону манна рибани биттиир Онтон утуйаргар мин представляйдыгым мин утуйарым буоллар олох хаха быһаппын манна аттыбар тутам хытыам этэ диэбит курдук. Оннук этэ да? Оттон манна уура хатааччы эракка. Онно туом тыас таһаарар иин нааланныкка. Аны кыракый ракетница дуу туохту улахан кыылы куоттарарга тугу эмэтини чэпчэкини уонна туох хайыаххына табыгастааҕы тугу эмэ токкуйдаан ким эрэ перцовка ылар ким эрэ инник сигнальный ылар маннык туох тардыллар кыракый сигнальнайдар иин бааллар бачча кыргайдар Онно хайдах гынаны? Хайдах тыһырый? Тартаххына оннук уот чаҕа таххар сигнальный. Оннуктар иин бааллар. Оннуктан иин кыыл куттанар. Соһуйан куотар. Били хайаҕа хаамар чөчө баар этэ дии. Мария ким диэн этэй? Верхоянскай хайаларга Араспаанньытын кээстим. Ол Мария диэн кыз хайыр үһү били. Дьыбыл барбыта. Ону дьэһэ жүрү. Ону утуйарыгар иэн ону холбаһар. Дьон ырыты таалар иэн чугаһабаттар үһү куттананнар. Оттон эрдэттэн хэрэтиллэ сылдьар бу. Олох маннык хайа хоруктаммыт, хайан мааны сылдьар адьырҕа буолбут эрэ түһүөнэп. Көннөрү оннук тытаан оннукка истэн тэйиччи бараалар. Онтон эн айнаан иһэҥҥин игин көрсүбүтүҥ да? Көрө сылдьыбытыҥ да? Хата уолларын да көрбөтөҕүм үчүгэй диэн. Наар хири аһатан дьыллааччы. Кым үчүгэй маннык көрсөр ин туһунан токкуйдааччым да ол. Хиргин хайдах аһатааччыгыный ол биэригинэн эн дьаҥынан алаадьы игин дьэһэ дьубаккын буллаа дии, хатаан баһабаккын буолуй. Тугунан аһатааччыгыный, хайдах күндүлээччигиний? Оттон туох баарынан холоор туох аспыттан ол холоор иристээн иһин кэлин буоллаҕына өссө ол Бурятия тиийэрбэр онно итэҕэллэрэ атын оҕустун буддизм иһин тарҕаммыт онно буоллаҕына ирииһинэн иһин иһири аһаталлар ол иһин эмиэ билигин хайда эрэ ону сөбүлээбитим уонна бэйэбэр ылыммытым билигин холоор ирииһинэн эмиэ аһатабын баар буоллаҕына аһатар буоллахпына туоҕунан хахалы алаадьын алаадьы суох буоллаҕына ирииһинэн эмиэ аһатабын диэбит курдук Дьиҥ сири хатыы ис хоһооно диэн главный ис, ис дууһаҕыттан эн хайыахтааххын буоллаа дии. Эпикалы тугу тугунан аһатаргыттан улахан тутулуга суох диэбит курдук дии. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Билигин үчүгэйдик көрөөччүлэргэ тиэрдиэххэ эрэ бастаан хантан аҕалаабыккыный ханнык онтон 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 ханнык хирдэргэ сылдьыбыккыный аны поочередно кэпсиэҥ да уонна ити айан устата төһө күн буолла хас күн буолла айан устата айан эрэ биэһин күн курдук быһыылаах Устата буоллаҕына сэттэ тыһыынча кэриҥ 7 тыһыынча километр буолбута бүтүннүү. Уонна айанныырбар буоллаҕына Дьокуускайтан хомнубутум. Ору республика күнэ этэ арба. Ээ да? Хүрбэһэттис. Онно буоллаҕына Дьокуускайынан хомнон баан Неверынан, Читанынан ааһабын. Амурская область, Забайкальский край, Бурятия, Бурятия кэнниттэн Иркутская область, Красноярский край, Хакасия, Тыва, Алтай, Казахстан. Тоҕус тоҕус населенный отон уобаластар уонна ыраах тиийбиккин дии. Ити тиийэн бараҥҥын ити айан тухары туох толкуйдар киирээччилэр айаннаан иҥин иһэҥҥин Бу Хахайрын аастыҥ, онтон Красноярскай аастыҥ, Хакасияны аастыҥ, Бурятияҕа кэллиҥ. Бурятияҕа тиийэриҥ хаҕана биһи арба Бастаан биһиги мантан хаҥа велосезоммут арыллыбыт эн тиийэриҥ хаҕана дии. Уонна мин баҕар көрөөччүлэр өйдүүргүт буолуо, блог таһаарбыппыт. Бастаан биһиги велосезон арыйбытыгар биһиги мантан туохха Нам дэриэбинэтигэр барбыппыт. Онно эйиэхэ призыв оҥорбуппут дии. Бу биир дойдулаахпыт Аман Одун Бурятияҕа тиийэн эрэр. Ол оннор ыҥырын тиийэн эрэртиҥ блоктаххар күнүгэр дии. Тиийэн эрэртиҥ онон уолга ким төһө кыалларынан көмөлөһүҥ диэн баран энньэмэргин шубаты прикреплян хатын төһө киирбитий? Оттон кыра киирбитэ гынан баран махтаныам этэ. Хара маҥнайгыттан туох буллаачы. Онно буллаҕына өйөбүл иһин диэн мин соҕотох бэйэм туоҕум бу. Онно хара маҥнайгыттан көрөн хайа уккар өхпүтүм. Хайыллар эбит туйун диэн мин дьон болҕомто уурарыгар иһин онно хаҥа билэбин буллаа дии. Онно туох этэ миэхэ күүстээх или санаа санаа көтөҕөр этэ. Стимул, мотивация. Ити мин эйигиттэн ыйыппатаҕым иһин буолла дии. Просто ньимиргин билбитим уонна ол эйигиттэн ыйыппаккабын да таһаараа испитим. Уолга поддержка иһин биир наада диэммин. Тон күүскэ күүстээх көмө этим я. Хандык баарына этик. Онтон айнаан иһэн туох ханаалар киирэллэр этилэрий? Тон биир областан биир областка тиийэргэр. Граница тиийдэххэ киһи үөрэр. Оннук бар. Хана Забайкальский край тиийдим муттан диэн. Yes! Еще оннук. Кыракый хитии курдук оннук үөрэ. Хаацка түһэн дьоммор ыытарын хайыбын. Онно туран эмиэ хираһатабын. Тон алгы айны турабын. Хайдах күн аайы утуйан тураҕын уонна айанныырга эйигин туох күүс үтэйэр этэй? Тон бу хоругум элбээбэт. Дьоҥҥо бу туһа тахсыа диэммин бигэ эрэллээх буллаам дии. Хас күн аайы турарбар онно хоруппун эрэ токкуйдуубун. Оннук хылайдым иин диэн ол буоллаҕына киһи наадыйбат эбит. Хоругуҥ элбэх буоллаҕына олор мин хадда кыбыстыбакка олох ырааҕы көрө сылдьабын. Бу тропа Тенгри төһө хайдарын иһин олох киэҥинэн международнай улахан түмсүү организация курдук буоларын олох бигэ эрэллээхпин айдан. Онно элбэх бу хаха үгэстэрин, культуратын, итэҕэлинин хөргүтэргэ эмиэ элбэх үлэни ыытыахмаар хаха эрэ киэнин буолбакка эрэ бу туох баар чугас омуктар киэннэринин хөргүтэргэ барытыгар үлэлиэхпин баара элбэх дьону кытта билсэн туох эрэ курдук мин холобур хитимнээччи эрэ курдук буолуом буоллаа дии онон дьонум уһаммын холобур хайдах үлэлиэтэй диэн ону мин кэпсиибин дуу кэлин кэпсээн ба холобур буоллаҕына бу иистэнэр киһи бар хахалыы таҥаһы иистэнэр бу алтайс киһи бар эмиэ бэйэтин алтайдыы таҥас иистэнэр онно бэйэ-бэйэлэрин кытта көссөннөр ол оһуордарын иһин туох суолталаахтарын иһин дэлби хайааннар холобур Хахаҕа умуллубут, умнуллубут туох буолталарын иһин таһааран оһуор бичик. Ол иһин туһугар холобур тэҥҥэ маннык дьоннор үлэлээннэр ырыаһыт ырыаһыты кытта уруһуйдьут уруһуйдьуту кытта холобур тэҥҥэ үлэлээннэр кэлин бу хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин үгэстэрин иһин хөргүтэр гына хайыыларын баҕарабын. Спорт өттүнэн киирдэххэ тюрк омуктар бары мустан баран маннык улахан Ыһыах курдук тоҥоруохха сөп буолла дии. Спорт бу буоллаҕына спорт кыра аҥаара курдук өссө. Спорт буоллаҕына манна олох кыра аҥаара. Мин хадда хадда баарына эттэххэ велосипедист буолбатахпын диэн диэн этиэм этэ. Билигин даҕаны син кыратык үөрэнним эрээри өссө даҕаны улахан таһымҥа дылы ыраах дии саныыбын. Оннук курдук. Онтон великкин Эх, күҥҥэ хас километр быһа холоон барар этигиний? Туохтан тулуктаах? Хайанааччыга диэн биир эмит күн полностью. Ото бу айаннырбар элбэх күн ханньаныллыбыта. Ол ханньалаҥмар буоллаҕына дьону кытта алтыһыы буолар. Миэхэ бу айаным буллаҕына рекорд туруорааһын бачча, бачча күнүнэн онно тиийэһин диэн буолбатах этэ. Холобур тугунан уһунунан буллаҕына сүүстэн хаалаан 205 дылы тиийээччи айаным биир күн иһигэр Айгыы. 205 да. 205 курдук хаамай били муҥутуур элбээбитэ олох маннык түкстүү тахсыыта аҕыйах буолла хим биир тахсы оох көбүс көнө диэн хуо эбит хим биир хим биир түһүү тахсыы буолар онно онтукай аҕыйах уонна тыал иһин хырайга өлбөт буоллаҕына бу хомойуох иһин туох барыта буоллаҕына туох өттүгэр барар иһин биир илин өттүгэр барар тыал халгын барыта хамныыр ол иһин үксэ буоллаҕына хырайга эрэ өлөр тыал. Биирдэ да көхсүөрүбэт аа. Бу айанныырын тухары биирдэ да Тыал диэн олох били туох диэн көрөҕүн бастаан көрө сөбүл астын иин иин ханнары бараары деп тыалы көрөҕүн деп били сайтарга киирэн ой ешка даже манна кыратык ойоҕос туутар буолла биир көп кыратык тебилere 205 километр хэрэдэхпинэ хаха хэрин границатыттан антах ханнары толорбутун болу ди Красноярский Красноярский край. Асфальт. Уожаккай бу. Ол көтүтүү. Ол 205 биир күн иһигэр часовой пояс уларыйар край да уларыйар инди курдук Иркутскайтан Красноярскайга киирэ алыбын чаһыын уларыйалар инемиске. Тоҕо берет Велокомпьютериң иҥин хуох буолла ди. Онтум ин хуох. Эсэ телефоҥҥун чайнарга тиийдээҥ айһэр диигин буолла да? Хуох пауэрбанк нахпын. Аха. 30 миллиампер часов. Толстой итер. Ол телефон. Мощный патта. Телефонуң бу бу телефонуң да? Аха, бу телефон. Кандыгый? Бу XS iPhone. Бу манан жайжыбытың да? Аа. Та блокпун эн эрге хостоллар хин. Те бу кыра блок бар тиер. Те бэйэм туох бар. Гынан барантан эйэхэ туох буолла. Бу диэн тугу кэлэй. Ата билигин билиҥҥи айфоннар билиҥҥи анаҕа билин доллар үрдээбитигэр раритет курдук буолан эрэлэр буолааппыт. Оннук аха. Билигин ыарахан оҥоспутур. Сөп. Онтон великин уларыппытыҥ дии. Онно ханна тиийэн баран уларыппыккыный? Онно онно олох үчүгдүк сааһыламмытыҥ быһалаата дии бурустаргыныын. Кимнээх күн көмөлөһөөччүлэри оҥолунна? Абакан куоракка Хакасия республиката. Онно тиийэн бараммын велосипедым онно алдьархай или раматайын хаддаара кыратык туора барбытайын биллэр этэ. Или дэлби деформациялана туойун буотах этэ. Профессиональнай оннук ыраах айаҥҥа иналаах велосипед этэ буоллаҕа дии. Оннук буолла. Боростуйга эттэххэ, дьэ боростуой стелс диэбит курдук. Аха, оннук оннук этэ. Бассыпньыга сотору-сотору барар. Икки-үс күн буола-буола бассыпньык төттөрү-таары хайа да хайа. Дуо? Сотору-сотору алдьанар этэ. Оччону туохтаргын илдьэ сылдьыбытыҥ да подшипниктаргын? На атыылаһан элбэҕэ уончаны ыпта сылдьабын. Хаамыра тэстээһинэ туо эрэйинэтэ били туо буотах профессиональный буотах буоллаана эми түргэн маатык хыгынньах буолаалар таптараҕай. Оннук иин буолаала хаҥан олордоҕун булан иин. Ол сорох велосервистэрин уолаттар көмөлөһөннөр бэйэлэрэ оннук эргэ тохторун иин биэрэллэр. Гынан маан үчүгэй били. Покрышкалары. Швальбейн биэрээчилэр. Оо, швальбей. Ол кэм өр сылдьар Эргэ да буоллар онну өр бааһа дьэриин биэрэн аһаллар. Онтукабын халгыы датал догадкалаан Онну курдук этэ. Ол велосипед арба ыларбар. Миэхэ Ариан диэн Казахстаҥҥа олорор. Аха уола биллибитэ. Тыы. Ээ, арба бааллар этэ дии. Аа. Хаччыннан күүскэ көмөлөспүтэ. Онно ол дьиҥинэн онно токкурдуу дьиэтим дьиэлиирим да хайыырым да диэн. Аа, инньэ диэн үллэстибитиҥ дии. Мин эмиэ араската кэлэрэ дуу диэммин. Хакасия дылы барарбар били барыта бэйэм үлэлээн хантан эрэ буолан иһин олох ханна эрэ монголлары кытта монгольскай рестораҥҥа үлэлии дьиэтим. Найди уже туспа тема. Дьэ оны хайыахпыт. Арыйахпыт аа. Барыта били бэйэм булан хайаан барыта бэйэбиттэн ма туох да спонсор иннин ох. Ол иһин онно тиийэрбэр токкуйдууна ханнык ыйытай? От ыйата дуо? От ыйата ха. От ыйыга буллаа дии. Ону буллаана дьоммор дьиэлиирим да хайыырым да диэммин токкуй киирбитэ. Тоҕо диэтэрин хаччы бүттэ эмиэ үлэлиэххэ наада буолла. Билигин манна үлэлиир буоллахпына Ый курдук хаалхан үлэлиэхпин наада, велосипедпин уларытыахпын наада. Аны туран өссө аһыахпын наада, онно эмиэ хаччы буолуохха наада. Онон холобур хайдах да табыллыбат курдук. Эбэтэр кыра хаччы хааммаан дьиэбэр төннө ааларым ордук быһыылаах диэн буолан хаалбыта. Велосипедим халгыы маннык ыһыллаат дьарынан айанныыр кыах суох диэн курдук ол иһин толкуйдаан дьэ оннук пост таһаарбытым. Арай дьиэлиир буоллум быһыылаах дьэ диэбит курдук. Бу манан тохтотон эрэбин, дойдубар төннөбүн. Баҕар туом эмит көһүннэҕинэ хаччы өттүнэн табылыннаҕына халҕыам диэн. Онно дьэ ол биллибиттэрэ дьоннор хаччыннан көмөлөспүттэрэ. Онно ол велосипед дьэ ыллаҕым дии. Оо, ханаам оннук халлааҥҥа дьоннор көмөлөспүттэрэ. Итэҕэйбэтэҕим ханна инник билбэт дьонноругар ханна инник хайыахтарын эбий диэн итэҕэйбэт этим инник хайыылар били хайааччылар ол иннинэ онно айаннаан истэҕим аайы дьоннор хуруйааччылар хаччы ыытабыт да инниннэрин билбэт дьоннорум хайдах билбэт дьоннорум хаччы ыыталлар ини ону эн өйдөө аккаастанар этим кыбыстаммын ин сөбүлэспэт ини ээ чэ. Бэйэр баар инди курдук харчыта оҕо дьон бэйэр баар инди. Онно айны-айны дьүүлүм онтон үлэлээн ньоҕойдоһон үлэлии-үлэлиин. Оттон тиийэн маамын онно сөбүлэспит киһи да диэн сөбүлэспитим иин. Кимиэхэ доҕотторбор эрийэн хайдах гыммыт киһи диэн толкуйдаабытым, хайаабытым, дьоммор эрийэн эрийэ толкуйдаан маам, ээ сөбүлэһиэм диэн маамын. Өссө да итэҕэйбэккэ дьон ыытарын бу маннык номерга закрепленный диэн Сберга диин буоллаа он ытан кэбиһэр буоллаа кэлэн түспүтэ итэҕэйбэтим ээ арааран маа холбоон хаҥаттар ыйыбын итэҕэйбэккэ э кырдьык эбиппит ол дьэ махтанам бөҕөтө бара онтон ылыннаам дьэ үчүгэй оҕо аспект немецкэй ылбытым. Оһаана бэһинчи курдук гыната. Онна байкпакингна бор ылбытым рюкзактар. Мощный меха да байкпакингым хох. Байкпакинг диэн билигин хаама идеальный туох буолла дии. Ол сүшү того ставить. Гынан баран олох аҕайытаххын наада малгын. Мал аҕайатааһына дьэ онно токкуйдата. Бу хапчастыр миа наада хох буачлар инди курдук. Олох Ынырык элбэҕи аҕайппытым. Байпакин диэн барсайдык баһардахха рамаҕа бу иһигэр угуди рама били треугольнигар сумка уонна велосипед седлотугар кэннитигэр маннык ураҕас курдук таххар ди ол онно бэйэтэ иһигэр рамалаах болар дьонно балааккаҕа ниганы буохпун сөп велобаул уруулга эмиэ маннык кормушка дииллэр эмиэ уруул уруулгар эмиэ олоро сылдьар Оннук туохтарын барытын иилэн бараммын дьэ чэпчэки аалаабыт. Дьиҥнээх дьэ велотрикер буолбут этиҥ дии. Аа дьэ иһин дьиҥнээх оҕус курдугун иһин арай оннук көнө Балтараа ый буолан баран оннук курдук этэ бириэмэтинэн хаҕалаабыт кытта. Ол Хакасияҕа диэри. Икки ый курдук. Икки ый буолан баран дьэ дьэ тру велотрикер буоллум диигин туох баар турбутун ааһан баран айкы айкы мин сразу оннук бартын оҥостон барым этэ диэбит курдук. Тот дьон кыбыстар этим Көссүүтүм ээ, икки да үстүү велосипедисты бары таҥнары бараллар. Кэм үчүгэй велосипедистар бары илин диэки бараллар. Мен тыал утары таҥнары барар. Хадда кубуки көрөллөр велосипедпин төбөр оннук хайа кысталар көрөллөр. Кинилэр кэннилэрин көрдөххө ынырык адьакка көстөр хыналаах, качестволаах. Улахан көлөһөлөөх, чэпчэки рамалаах, үчүгэй накаттаах, элбэх фактор баһара булла. Элбэх. Ону ол диэлигин урула баранка этэ дуу, маннык этэ дуу? Көннөр көнө маннык. Ыйааһына төһө этэ өйдүүгүн да диэлигин кэлин? Туом снаряганын кытта бүтүннүү хүрбэт кило буолбут. Аты бэйэтэ рамата? Бэйэтэ эрэ? Раматын иин өйдөөппүн. Хас эбитэ буоллар. Туох оттон наһаа гревел ботахпа имбир. Оннукка тиийбэт. Сүр балталаах ата да көлөһө? Сүрбэ уох. Бэһэттэн аарды. 29. Сүрбэ тоҕустаах Найнер. Аюуче. Оннулбутум. Ол кэмсиммэппин. Э, мощный был Хайан инник надо эбит. Тоҕо диэтэрин хайаларга барбытым кэнниттэн. Үлэ туга суох. Асфальт суох барыта. Таас. Оннукка дьэ надо эбит инник. Камералаах ата да без камерка да? Без камерка. О, чокка ди. Гель кутан баһа жаан ба. Бэйэтэ барахтанар ба. Былырыын оттон түтүтү биирдэ да тестибэккэбин без камерканан сайылаатым дии. Дьоннор элбэх баайыта били камераларын тести-тести олоруталлар. Онон без камерканы хүбэлиибин если чё көрүнүҥ диэбит курдук. Мин мен уларытар киһи өссө эмиэ эйиэнэ майгындыыр хата ону хүбэлиэххэ баар эбит. Оттон хайахпыта гревел дуу циклокросс да көрөхпүт ба. Билигин итинник великтэр аха Үчүгэй. Практичный дэрт барытыгар дьахан. Курунга да сылдьаҕын, көнөҕө да сылдьаҕын, асфальга да сылдьаҕын. Ханна баҕарар тиийэҕин диэбит курдук. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Онтон били биэриҥ турар да дьаҕар. Билим былаана Казахстаҥҥа сытар. Ээ да. Ыалга сытар, уйгурум кытар, шөбөм кытар. Сраждинов шөбө хата билсэн түбэһэн Кинилэргэ ыйтан ордук үлэлээн-хамнаан олорсуутум. Бэйэлэрэ ону хайдах билин кэпсиибит дуу? Дьэ давай итини билигин арыйыахха аха. Хайдах эн дьэ били хаччы өлөрүнэн ханна тиийэн үлэлээн диэбит курдук. Араас сиринэн үлэлээбитиҥ бу быһыдьах кэмнэргэ. Подать ыллахха хас күн буоларый? Полностью. Биэһин күн айана диэбитиҥ дии. Аха, биэһин күн айана Хетте ый кэриҥэ. Хетте ыйда. Хетте ый кэриҥэ. Аха, дьэ Ол тухары бардыбыт. Ол тухары араас омуктары кытта алтыһан. Өссө бу иннинэ хаалынна дии. Ынараа Южно Юго-Восточная Азия сылдьар бар. Онтон хаалыы тугандахт. Отон ханныгы кэпсиэххэ дии санаабыккынан ба? Оттон миэхэ Хаамай кэрэхсиирим дьону кытта туох билсии буоллаҕа дии. Ол иһин ол урут буоллаҕына итии дойдуларга сылдьарбар эмиэ дьону кытта алтыһан ханна эрэ балыксыттары кытта муораҕа бухтаах онон балыктаһан ханна эрэ рестораҥҥа эмиэ оннук разнорабочай курдугунан үлэлээн ханна эрэ дьэ уулуссаҕа да хонон турар иһин туохтар баар буолааччылар кэм били хаччы ыгым сырын хайаан ону билсэн араас итэҕэл ураты итэҕэл көрүү билсии тыл да билбэт этим ол аҕана арба английскай эмиэ наада эбит булгуччу ону устунан ата һыйа баайа үөрэнэ английскайдыы кэм билэн бааммын дьэ өссө үчүгэйдик дьону кытта алтыһан мусульман иин омуктары кытта өр баай олорбутум онно иин бастакытын билбитим дьэ туох атынын иин холобур бэйэм онтон туох осотум тон орто хакы киһитэ онтон тэйиччи хэрхачиэр онно тэйиччи иһдэрди хайдах баарына эттэххэ онно исламҥа хаҥа чугаһаабытым Ол малай малаец омуктар буоллаҕа дии. Онно сылдьарбар эмиэ алҕаска билсии этэ. Телефонум заряда бүтэн ол аэропортка ол туохтаахтар мусульманскай дойду буоллаҕа дии. Но аэропорттарыгар кытта үҥэр хостоохтор. А баар аха. Арай онно аан истэхпинэ аана аһаҕас онно розетка турар. Ыйыттараар гыннахпына аны барытыгар ынырык элбэх киһи бары уочараттаан розетка тутан тураллар. Ону онно эрэ баар. Ол хадда эрэ эрҕачы эрҕачы чэ киллэрэллэр да өҥөйөн көрөбүн онно. Ким орто саастаах киһи олорор этэ биэһинчэлээх дьээдьэ. Ону ыйтан буллаа дьэ. Телефоммун ииттэриэм да эһдиэм уһуон диэн буоллаа дьэ. Хадда эрэ токкуйдаата көрдөҕүнэ кытай киһитэ курдук көрөр буоллаа дьэ. Тугун эрэ диэн курдук туора киһи курдук көрдөҕө дьэ. Оччо киирэн олор диэтэ. Токкуйдуу түһэммин олордум онно. Кубаммаан хаҥата олороммо. Кимиэхэ да мэһэйдээбэтэх эрэ киһи диэн. Олордохпо кыралаан ыйытан киирэн барда. А хантан сылдьаҕыный диэн ким диэн ааттааххыный диэн. Хахабын индиин буолаат Россияҕа баарын диэн ну дэлби хоһуйда хаха диэн тугу индиирий ну быһаардым хайаатым дэлби бэйэтэ эмиэ кэрэхсээн киирим манна да да дьиктиргиирин итэҕэлгит тугу индиир итэҕэлбит буоллаҕына айылҕалыын ситимнээхтиин буоллаҕына быдан ол туох иһин иччилэр уонна айыы таҥаралар иһин диэн кыралаан быһаардым Ону хадда эрэ кылгастык быһаарбыппар иһин дэлби хайаатайын һахтайын хаҥа истэбин манныгын диир бэйэтэ адьахха өйдөөх киһи аата Мухаммад Азрал диэн час аҥара чаас курдук кэпсэттиик быһыылаах ол кэнниттэн дьэ ыҥырда биһиэхэ кэлээр диир ханна Сабаах диэн штат баар Кота Киноболу диэн куорат диир буоллаа биһиэхэ кэл көрсүөхпүт хайыахпыт бу мин визиткам диэн визиткалаах ну визитка эрбитигэр арааһа туох киһи улахан улахан киһи тугандахтыын диэн ону билсэ олордохпутуна арай дьон баа киирэр элбэх баа дьээдьэ киирдэ ону бары аан иһэннэр маннык төҥкө-төҥкө оннук дорообололлор Мухаммады кытта ону илиитин ыллылар ин балыс дьоннор Алдьархай дорообоһон аастылар. Миигин, миигин ол хайаан да көрбүттэр мин диэки. Онно ааһа турдулар дорообо дорообо. Онтон була ыйар буллаа дьэ мин диэки. Бу көрүҥ мин хаҥа доҕорум мин диир буллаа. Ини диэбитигэр оо дьэ бары ыла эмиэ ойон туран кэлэн дорооболоһоллор. Эмискэ бары визитка биэрэллэр биһиэхэ кэлээр манна кэлээр онно кэлээр дьэ баа буоллулар. Онно ол киһи туох буолла араа улахан Һин Уҥаа оҕус киһи ылаан диэн атым. Хадда эрэ кыратык бараат дьарым да буоҕа да диэммин иһин хаарбахсыйан иһин киирэн барбытым иһин. Тол да буоллар иһин биир тиийбитим аҕыйах сотору оҕуһунан. Онно тиийэрбэр дьэ адьаххай ыалдьытым сахтарын иһин көрдөрбүттэрэ. Ислам туһунан барыта биир орто тэҥ туохтаахтар. Кэм өйдөбүллээхтэр. Хайа баҕарар мусульманнар. Ол канонунан диэххэ дуу, нууччалыттахха канонунан бары инник көрсөр тустаахтар. Оннук көрсөллөр хайыылар эбит. Чэ усайынан адьаххай туох этэ кэрэхсэбиллээх миэхэ бэйэбэр инник билсии итэҕэли кытта. Онтон киһи эмиэ үөрэниэн сөп эбит. Элбэҕи. Хайа баҕар итэҕэлтэн аһаҕас буолуохха наада. Холобур, Сөбүлээҥҥин иин Курдаара ули кыратык кэрэхсииргин иин көрдөрдөххүнэ адьаххай арыллаллар. Хайа баҕара киһи, хайа баҕара омук. Биһи холорбутугар холобур атын омук Европаттан хантан дуу ханнык эбит омук кэлэн биһи итэҕэлбитин ыйыттаҕына кэрэхсээн иин дэлби ыйытыыга биэрдэҕинэ дьэ үөрэ-көтө кэпсиибит буо быһаара сатыыбыт буоллаҕа хайдах кыалларынан үөрэ-көтө оннук үчүгэй күүстээх күлүүс эбит инник дьоҥҥо. Ону киһи ханна баары туттуон сөп. Айанньыт иһин дьоннору уонна өйүүллэр эбит. Ханна баар. Ыраах айаннаах маннык туспа бэйэтэ сылдьар айанньыттары хайа баара дойдуга маннык үөрэтэр соруктаах сылдьар дьоннору ханна баары өйүүллэр эбит. Ону кэтээн көрбүтүм. Аны уонна ол сир дойду аайыгын уже көрөр билэр буоллулар дьоннор уонна бэйэ-бэйэлэрэ тиэрдиһэллэр уже замечательный буолар. Уонна эйигин телевидениеҕэ усталлар этэй. Ол туһунан кэпсээ эрэ. Төһө элбэхтэ уһулбуккунуй, ханна интервью биэрбиккиний, ханна ыҥырылла сылдьыбыккыный? Тоқаддар хоһуччу баатым я. Ол инникке бүрүе хоһ киһуллаан. Аны инник буолуо индеммин. Бастакытын буоллаҕына ол ГТРК Чита устууттара буряттар бастаан ол администрация үлэһиттэрэ миэхэ тахсыбыттара инстаграмтан булан ыланнар барыта уоллааны кыраттан хаалыммыта хантан хаалыммыта арба алдан кыргыттара устубуттара миигин бастаан Волга эмискэ айаннаан истэхпинэ Алдаҥҥа Нерюнгригэ чугаһаан истэхпинэ буолаата массыына тохтоото утары Тохтоотум уонна кыргыттар устуутунан телефоннаах тахсан устан киирэн барбыттара. Ону интервью ылабыт да дии велопутешественник дии дэлби оннук нууччалыы кэпсэтэллэр этэ. Онон дэлби ол кэрэхсииллэр бу. Хайаатаам кыбыста-кыбыстан кэпсээтэҕим маҥнайгыбын. Ону буллаҕына ону кэпсээн бүтэн баран еще тарҕастыбыт. Ханна эрэ чэ. Айаннаан диэбин хибээйим ох. Чульмаҥҥа тиийэн. Онно дьэ хибээскэлэр буллааны. Көрбүтүм инстаграмым кып-кыһыл элбэх баҕайы уведомление баа кэлэр. Хайдах да диибин. Ону көрбүтүм ол кыргыттар таһаарбыттарын дэлби тарҕатан ааспыттар эбит. Оннук хака киһитэ айанныыр дьэрдэн. Онтон хаалыммыта. Онно дьэ буряттар иһин подпискаланан киирэн барбыттара, Бурятияҕа эмиэ таһаарбыттара. Онтон көрөннөр иһин ол бурят уолаттар ыҥыраннар бүтэһигэр кытырка читаа уһуллан хаалабын. Оннук били өйөөннөр администрациялар ыҥыраллар. Эмиэ бэлэх ууналлар иһин этэ. Дьахха эмиэ ыадьыпсах баайалар, үчүгэй баайата. Ол читааҕа Маннык көбүлүөҥҥэ ыҥыраннар интервью курдук этэ да? Туохха? Эбэтэр маннык сюжет курдук кэлэннэр камералаах устан барбыттара да? Наусной курдук маннык уулусса устууттара. Ыыттара. Онтон ол ТВ-ҕа кэлин устууттара. ТВ-ҕа элбэх баай СМИ бөҕөтө онно ынырык элбэх биллибитэ. Манны туох диэн этиэххин баарбын. Бу аймах чугас омуктарбыт адьаххайын манныкка аһаҕастар эбит. Манныкка олох чугастар онно маннык түмсүөхтэрин баҕараллар диэн этиэхпин баҕарабын. Хайаан даҕаны бу өттүгэр үлэ ыытыахха наада буоллаах. Дэлби алтыһан иһиэххэ наада буоллаах. Онон дэлби туох бөҕөтө чэ айданнаах оннук ажиотажтаайма үрдүк этэ. Оо дэлби долгуйаммын утуйбатым буола сылдьыбытым. Хатаан утуйбаппын онно хассыны ыҥыраллар ин дии хассын онно интервью биэриэхтээхпин ин хатаан утуйбаппын долгуйаммын. Ол үөрэммэтэх буоллаҕым нэһиилэ хаҥ оччо хаҥ атах киэннэ тиэммин хайдах ыаа диэммин хайдах дьэбин диэммин таһын туойум баа буоллаа дии сыыһа хатты хаддаар хаҥарбатах киһи диэн аны хахалара маннык туккуйдуохтара оннук туккуйдуохтара ин диэммин дэлби ол иһин куттала иһин этэ долгуйуута иһин этэ оттон кэм кыралаан иһин чэ хыйа-баайа үөрэнэн иһин кэпсээн хата үчүгэй баҕатык иһин ааспыта кэнт Онтон бэйэҥ видеокамераҕа устубатаҕыҥ дуо маннык экшн камераҕа дуу хайдах дуу ну чтоб кэлин блог оҥорон таһаараргын эҥин оннук да куһуох буолаа да То кыралаан уста сылдьыбытым мин кыдьыын эттэххэ үчүгэй блогер буолбатахпын наһаа оннук тугум суох пока үөрэниэхпин наада өссө үчүгэйдик уста Дьиҥин инньэ тохтогор ханаҕа маннык экшн камера дьаһа дьаҥын хайдах хоммуккун кэпсиэр ипсиэр тамаран үчүгэй монтажтаан таһаардахха диҥэ Оннук оннук гынан били бэйэбин миин устан маннык кэпсиирбин кыбыстабын дуу хаддара хатааппын хаддара үлэ курдукпун онтукабын хайыахпын наада. Барьер бар оннук. Мэһэй. Хатаан хайабакка дьон. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Тон бу айыммар буллаҕына дьэ ону маны игнара бартын дьарыктана сылдьыбытым. Ол монголлары кытта бастаан ол рестораҥҥа киирэн албытым үлэһитинэн. Рестораҥҥа да? Монгольский Аршан диэн туох бар онно курортный хир Бурятияҕа хайалар Саян хайаларын анныгар турар ол дьахха кэрэ айылҕалаах иргэ. Онно оллаана киирэммин, көрдөммүн киирэн онно үлэлээбитим. Бэйэбэр туох баай этэ, кэрэхсэбиллээх баай. Хайдах олороллор инник хайанныгар курортнай иргэ инди курдук ин. Онно ол үлэбэр хата дьиэ ин биэрэллэр эбит уопсай. Уопсайга олороҕун, хамнастааххын аһаталлар. Онно дьаамма туохха да кыһаммаккын. Үчүгэй баатаан. Онно киирбиппэр ол монгол уолаттар үлэлиир эбит. Ол дьуттара аҕай хал буолбут, онно нууччалыы үчүгэйдик билбэттэр. Өссө бастаан монгол инде санаабыттар да. Өссө монгол киллэ буолаан диэн. Еще буолааччы уолаттар от баа үөрүптэрэ көрдөрөн хайаан бу монгольскай чай инде дии бу хорхок араас аһы буһарарга он кыралаан көмөлөһөн ин помощник повара курдук кыралаан үлэлээн биир күн иһит хууйаан биир күн тугар гынаан ас астаһаҕын заготовка оҥорсоҕун инде курдук үлэлэһэн онно били хорох тылларбыт иин тэҥ буллай түрктүү буолла ол монгольский тыл түргэн индиэн тылын бээ дьээбэлэ дьээбэлэ чэ түргэн түргэн бээ ыксатаҕын уоттара хас баалар кыны аймахтаспыттар этэ онно тута көрдө көрөөт Я думал, ты монгол дииллэр, аман не дии хайыылар этэ. Үчүгэй ылтар. Ол кэнтэн Алтайга ну биир туохха олоро сылдьыбытым этнограф экскурсиян иин дьарыктанар чүөчэ Наталья Альбертовна Мамыева Алтайс омугунан бэйэтэ Бичик Тубум диэн бөһүөлэккэ олороллор. Бэйэтэ ол лаана ол туохтаах хаһайыстыбалаах бараан иитэр. Бараан ол көтөрдөрү иитэр ол тугуйн хаасин иитэр этэ. Онно олорсон ол бараан иитэргэ хайдаҕый диye курдук иин. Тывааларга эмиэ баран чабаан стоянкаларга хонон хайаан иин аҕыйах күн били киһи көрөн истэн онно үөрэнэр эбит хайда эрэ ис-иһиттэн көрө хайда олороллорун хайдах аһыылларын тугу үлэлииллэрин таххан хасса суох үлэлэһэн иһэ хатаабаккын иһин биир гынаан онно күлэллэрин тугу да хатаабак курдук кыстаан Тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ үлэлээбиккин батта. Аа, оттоннук миэхэ онтукайа кэрэхсэбиллээх. Били мин айаннаарыбын уонна ханнык эрэ гостиница отельга хоноору оннук сылдьыбаппын Инник үлэлээрибин, хайаарыбын, иһиттэн көрөөрүбүн, бэйэм испинэн аһардынаары кинилэр курдук бу туох аһаҕас настройдаах барабын хаһан баҕар аһаҕас оннук толкуйдаах санаалаах бу олоҕум тэтимин кинилэри кытта тэҥ буолар диэн. Олоҕум тэтимин уларытабын, тосту кинилэри кытта биир буолабын диэн хас биир омукка тиийдэҕим аайы оннук туохтаах тиийэбин санаалаах. Онон буоллаҕына холобур булгуччу киһи инник сылдьан наада эбит. Онно дьэ киһи били арыйар эбит дьоннору инник бэйэ киһитэ буолаан устунан дьоннор иин олохтоох курдук кыаннаан киирэн бараллар. Бэйэлэр кэлэннэр билсэллэр, хайыыллар, онно-онно ыҥыраллар. Бу оттуур дьыбыт бийээ кэлэ сылдьаар миэхэ полям маннык туора баар ин дии-дии. Аны тугу эрэ үүннэрэбин, миэхэ кэлэн көрөөр ин диэбит курдук ин. Туох эрэ бүгүн буоллаҕына маннык ас буһараары дьыбыт. Биһиэхэ кэлэн ыдьыттаарын. Бэйэлэр ыҥыраллар инники үчүгэй баҕайытык. Өссө тугу атыны үлэлии сылдьыбыккыный? Интэн ураты. Интэн ураты абрикосовый поля лежит Казахстаҥҥа. Сараждиновтар диэн ыалларга туох илин Казахстан илин өттүгэр Онно оттон босхо үлэлээбитим гынан маан ыйтан ордук олорбутум уонна тэҥҥэ. Хайдах хаҥа көрөр буллаан хайдах инник хайылларын тута сылдьалларын иһин диэн. Мына үөрэммитим. Уһайба ото маннык роща буоллаҕа да абрикостар үүнэн тураллар. Ол абрикостары үргүүгүт дуу, уу кутаҕы тигин дуу хайдаҕа үлэтэ? Кыратык кэпсээтэххэ. Оттон тугу уутун иһин куталларыгар туона кыракый даамба курдук арыйаллар эбит устунан үрэхтэн. Онно ол каналлар дэлби эрдэттэн хаһаллар эбит. Ол каналларынан маннык барыта уута тарҕана аалар. Ну бүтүннүү ол поливка курдук буолан хаалар эбит. Оннук иин хаан көрөн буоллаа хаан да инни көрбөтөх. Дьэбби хайааммын тэҥҥэ үлэлээн ол хыыс отторун иин хайдах хайылын туох бу хыыс отуй бу тугуй тугуй диэммин иин иин араас тугу барытын үүннэрэллэр. Грецкэй река тиийэ. Ол грецкэй реканы кытта ол хайалар хайаҕа иин хомуйаммыт иин хомуйайын барар дьыппыт иин хата. Оны үүнэн турарын хир астыы хаһан даҕаны хир астыы бараары грецкэй река хомуйуом мин диэн санаабыт. Ол Чаншань хайаларыгар оннук үүнэр эбит. Оннук Тон бу айаҥҥа ити курдук этэ. Абрикос полета, ол тыа хаһаайыстыбата диэн курдук. Ресторан. Ресторан, уонна ити туох агрономия диэххэ Оннукка үлэлии дьуутум. Уһуйдарбар. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Ханна баран иһэҕиний? Бүтүмүктээн эттэххэ да, аты барытымындык түмэн эттэххэ диэххэ. Түмүгэр буллаанаттан киэҥ улахан туох олохтуохпун маарым улахан түмсүү омук ыккардынааҕы бэйэм улахан тэрээһиннэри ыытарга хайыын олох баҕа санаалаахпын улахан тэрээһин омук ыккардынааҕы олох маннык Олимпийскай игры дуу Дети Азии дуу курдук маннык көһө сылдьар мероприятие оҥорорго оннук дьон дьону кытта үлэлэһэрин иһин баҕарабын. Онно билигин дьон кэм кыралаан муста сылдьар бу тропа Тенгри тула. Дьоннор хайыылар кэм үлэлэһиэхпит, кэрэхсиибит диэн диэннэр биллэрэллэр. Хайдах эмит гынан оттон олох барыта табыллан истэҕин аайы оттон хайдах диэхпиний то дьон аһаҕас иһин табыллыах курдук. Бүтэһигэр оннук улахан түмсүү буолуон наада. Организация дуу, туох дуу олохтуохпун баҕарабын бүтэһигэр. Уонна бу элбэх норуоттары барытын ситимнээн, ону ситимнэнэн баран, ону хайыннаран баран бэйэ-бэйэ үгэс үллэстиитэ буолар бу. Үгэс, итэҕэл иһин үллэстиитэ, ону сөргүтүү, онтон таһаарыы, бэйэ-бэйэни үөрэтии. Онно инник иһин үлэ аҕыйах барар. Ол үлэни дэлби оннук дэлби иһитимнээн баран, кэлин дьэ аны өссө атын омуктарга тиийэ вообще олох бүтүн сир дойду үрдүнэн маннык туохтары кытта учуонайдары иһин кытта иһин үлэлээн дохайаан дуу туох баар били ырыа да буоллун туох баар творческай көрүҥнэриин барытыгар туох баар барытыгар сытар буоллаҕа дии. Бу алдьархай этэн бара туруохха бу тропа Тенгри туох тиийэригэр Онно барыта бары барытыгар маннык кыракый үүнэн эрэр хаҥырдыы. Бу билигин хаҥа уонна хилистэр хаҥа үүнэн эрэллэр диэбит курдук. Өскөтүн бу видеону блогу көрөн баран эйиэхэ биллиэхтэрэ дии. Аны эйиэхэ инстаграмҥа суруйаллар да эбэтэр атын телефонуҥ нүмерин эмиэ хаалларабыт дуо? Оттон инстаграмҥа баарбын. Инстаграмҥа да суруйдуннар диэн. Инстаграмҥа холобур. Такий бэйэм аккаунмар. Бу биһиги олоробут дии, олох тэтимнэ, тэтимэ диэн сүрдээх түргэн. Бу уларыйа турар билиҥҥи кэм эмиэ бу ону дакаастыыр диэбит курдук дии. Биһиги уопсайынан бу ханна баран иһэбитий? Сахалар. Эн санааҕар. Сахалар даттан. Дах диэхпинэ. Ыарахамма ыйыты. Билигин көрдөххүнэ ааппытын сүтэрбиппит. Тылбытын сүтэрэн эрэбит. Үгэс били суолтата эмиэ дьоннор өйдөөбөт буолан эрэллэр. Ол холобур сахабыт тыла диэн туох буолла дии. Оттон саха тыла эрэ буолбакка хас биир омук диэххэ. Бу тропа Тенгри тугунан. Хас биир омукка буоллаҕына тыл, хас биир киһиэхэ тыл диэн эн бу дойдуну хайдах эн көрөҕүнүй уонна Оттон нууччалыытын эттэххэ мировосприятие диэн курдук. Эн токкуйуҥ, хайдах токкуйдуугунуй диэн. Ол токкуйгар буоллаҕына бу тыл тыл иһигэр буоллаҕына тыл мээнэ били үөскээбэтэх эмиэ аны туран. Тылга буоллаҕына киһи историяны тылынан эмиэ үөрэтиэн сөп. Холобур биһи тылбытыгар бу монгольскай тыллар бааллар. Тюркскай туга сүрүнэ тюркскай барыта. Монгольскай тыллар бааллар буккаас, уонна тоҥус мончуур тыллар бааллар. Кытайдыы тыллар эмиэ кытта бааллар. Ол буоллаҕына барыта буоллаҕына хитимнэр былыргы. Хайа омуктары кытта хитимнэһэ дьыыппытый диэн. Ол аата буоллаҕына. иннэ биһи хааммыт буккааспыт иһин барыта баар буоллаҕа дии. Ханна эрэ олох ырааҕынан, олох ырааҕынан Кытайга аймах баар буолуон сөп, ханна эрэ Казахстаҥҥа баар буолуон сөп, олох Монголияҕа баар буолуон сөп. Ити буоллаҕына история буоллаҕа дии. Ити суолтатын иһин дьоннор өйдөөбөттөр хомойуох иһин, өйдөөбөт буолан эрэллэр дии саныыбын мин. Баҕар ыарым буолуо, баҕар ыарым буолуо гынан баран мин санаам оннук. Гынан баран үлэлэр барыах курдуктар. Итэҕэл туһунан кэпсэтиэххэ. Билигин элбэх эргэ сырыттын, элбэх итэҕэли үөрэттин. Уонна бэйэҥ итэҕэлиҥ туһунан уонна тугу саҥаны билбиккин. Мин итэҕэлим көрүүм буоллаҕына, холобур биһи үҥүүбүттэн бу иһири аһатабыт дии. Эбэтэр буоллаҕына итэҕэлэ суох киһини эмиэ ылан көрүөххэ. Итэҕэлэ суох киһиҥ син биир баҕа санаалардаах. Баҕа санаалар баһаалыста бүгүн экзамеммэр табылыннын эрэ диир. Ол эмиэ син биир үҥээһин курдук диэххэ сөп. Хайдах диэхпиний? Нууччалыытын эттэххинэ ордук өйдөнөр буолуо. Оҕолорго мысли материальны диэннэр диэн итэҕэйэллэр элбэх дьон. Ол буоллаҕына кырдьык дии саныыбын. Холобур, куруутун үчүгэй маннык санааҕа сылдьар буоллаххына, оннугу тардаҕын бэйэҕэр. Ону хас биир итэҕэл барыта оннук. Ол иһин били дьоннор үҥэллэр холобур. Буддистар үҥэллэр, мусульманнар үҥэллэр, биһи үҥэбит. Хас биир омук үҥэр. Ол буоллаҕына ити айылҕа туга оҥоһуута итинник. Киһи айылҕатын оҥоһуута итинник. үҥэр баҕарар. Онон буоллаҕына айылҕа буоллаҕына то мин көрөрбөр олус хайдах диэхпин уһулуччу туох даҕаны маннык сыа тоһуох айылҕа. Хас биир эн хамнаммытыҥ бу хас биир биһи хаҥырбыт тылбыт туохха эмэтэ дьайар. Бэйэ-бэйэбитигэр даҕаны хаҥырдахпытына иһин биир дьайар. Хас биир оннук энергия диэххэ дуу Физика сокуоннарын холобур үөрэттэххинэ энергия буоллаҕына сүппэт диэн баар дии. Кинетическая операционная энергия диэн курдук. Оннук курдук ханна да сүппэт гыммытыҥ. Ханна даҕаны уһууруллан хаалбат. Ол иһин буоллаҕына оттон барыта айылҕаттан тахсар дии саныыбын. Тоҕо сарсыарда аайы уһуктуоххун баҕараҕыный уонна олоххор тугу дьулуһаҕыный ити тропа-тенгритны таарыйбакка эрэ кэпсиир буоллахха били дьиэ кэргэн игин өттүн кырдатар буоллахха. Мин үөрүүлэрим диэн кыра туох да уустуга суох. Бу хайдах диэхпиний Бу дэлби маннык айаннарга сылдьан бэйэбин тургутан көрөн киһи туоҕа кыра эбит, киһи баҕа санаата. Биһи аһары куоракка олорон хаалбыппыт. Тоҕо инньэ диирим диэтэххэ, киһи били куоракка олорон эн куруутун Үчүгэйгэ дьаан. Эйиэхэ туохтаан эн туохтан да эрэммэккин, туохтан да куттаммаккын, туохха да наадыйбаккын. Эн аһыҥ баар, хонор иһириҥ баар, наар сылааска сылдьаҕын, тоҥмоккун, сылайбаккын, аччыктаабаккын хаһан даҕаны, туохтан да куттаммаккын хаһан даҕаны. Дьиҥинэн оннук киһи сылдьан били киһи өлөр быстар, сылайар хайыырын диэн умнан эбиһэр. Уонна сыаналаах буолан хаалар туох баарын киниэхэ. Дьиҥинэн киһи наадыйара диэн кыра бу. Таһырдьа тымныыга үлэлээн кэлэн маҥҥын дьиэҕэ киирэн итии чэй иһэҕин. Киһи онно үөрэр холобур. Үлэлээн кэлэн маҥан хас биир аҕа киһи кыыһын көрсөр маннык дьиэтигэр оҕолорун үүрэн кэлэллэр. И онно үөрэр. Диэр маннык барыта кыра этэрэ. Мен оннук дии саныыбын. Онтон киһи барытын өйдөөн көрөргө үөрэниэххэ наада диэн мин бу олоҕум көрүүлэрим интэн кэлбитэ барыта. Барытын тургутан көрүүлэртэн туохтартан маннык эбит диэбит курдук. Дьоннор уонна миэхэ суоҕу атын дьоҥҥо көрөрбүттэн. Олор син биир хас биир киһи уһулуччу олоҕо суох туох эрэ ыарахаттардаах буолар хас биир киһи. Миэхэ эмиэ оннук бу. Холобур, миэхэ тугум суоҕай диэтэххэ оттон дьоннор буоллаҕына бары ыал буолбуттар холобур бэйэм тула өттүм. Онно көрдөххүнэ наһаа дьоллоохтор. Ону көрө-көрө дьэ аһыыналыым буолаай. Ол иһин маннык буолан диэн курдук. Кыра кыра оҕо холобур ыллаххына кыра оҕоҥ буллаҕына көрөр батта. Атын оҕону көрөрдө киниэхэ баар миэхэ суох диир курдук. Ымсыырар дии. Оннук курдук холобур. Барыта судургу дьиҥинэн. Мин санаабар уонна улахан туга суох. Эн чугас дьоҥҥор, доҕотторгор игин бу саамай бастакы отон хаамай үрдүктүк этэр үс сүбэҕин ааттыаҥ да, үс сүбэҕин сүбэлиэҥ да? Бэйэҕит билинэр буоллуҥ. Хаҥаны хаһан баҕара хаҥаттан куота сылдьымаҥ. Хаҥаны арыйар буолуҥ, хаҥа хаҕахтары дьону кытта билсэр буолуҥ. Оччоҕуна дьэ хайдыы барар. Киһи бэйэтэ оннук ис туруга онно хайдар. Хаҥаттан хаҥаҕа хаҥа токко киирэр буоллаҕа дии. Биир хоско бигээн олороҥҥун киһи хайдыбат. Хайдах кыалларынан холобур. Бу хантан даҕаны холобур биир Дьокуускай иһиттэн ханна да барар кыаҕа да суох буоллаххына, эйгэҕин син биир кыралаан уларытыаххын сөп. Ханнык эрэ курстарга дуу, занятиеларга дуу хайааҥҥыный диэбит курдук. Ол иһин хаҥаһаҕахтара арыый миэхэ улахан суолталаах, ону этиэхпин баарыл. Бүттүм үтүөхпүт иннинэ биир вопрос ыйытыам. Обычно маннык подкастка даҕаны буоллун, интервьюга да буоллун кэпсэтэн бүтэн баран киһи хайыыр. Оо, маны кэпсээбэтэхпин диэн буолар. Маны умнан кээспиппит, ону кэпсэппэтэхпит диэн буолар. Онон эйиэхэ билигин билигин олорон эрэҥҥин туох тугу кэпсээбэтэх курдук санаа баарый? Ону кэпсиэххин сөп. Кэпсээбэтэх курдук. Боппуруоһа суох бэйэҥ. Оттон махтаныам этэ дьоҥҥо, миигин өйөөбүт дьоҥҥо, ийэбэр, аҕабар, ииппит дьоннорбор, туох баар алтыһан ааспыт доҕотторбор, кыргыттар, уолаттар барыгытыгар махтал. Хас биир киһи миэхэ үчүгэй үөрэх буолбута, элбэх үчүгэй санаалар хаалбыттара диэххэ дуу. Оттон курдук этиэм этэ. Махтанабын. Уонна түмүккэ мин көрөөччүлэрбэ бу Саха сирин олохтоохторугар баҕа санаа. Саха сирин олохтоохторуттан төрүт үгэстэрбитин суолтатын үөрэтэ сатааҥ диэн этиэм этэ. Туох суолталааҕын холобур ыарахан баҕайы ыйытыы баар дии. Туохха наадалааҕый диэн дьон элбэх дьон ыйытар, өйдөөбөттөр. Ол бастаан барыта онтон хааланар бу. Туох баар туох барыта нууччалыытын эттэххэ, ну, каждая вещь должна быть мотивирована чем-то. Ону курдук. Хахалар ону үөрэтэргэ ханна эрэ талыаххытын наада диэхинибин. Олор оннукка тиийбэтэх дьоннор син биир үчүгэйдик, сөптөөхтүк бэйэлэрин бу бэйэбит төрүт саха итэҕэлин үгэһин тутуһар дьон элбэх гынан баран ону тутуспат дьон эмиэ элбэх. Оннук дьоҥҥо буолуо. Оттон барыларыгар буллаҕынаттан баҕарыам этэ. Эйэни бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ барыта эйэ буоллун, сырдыгы токкуйдаан, уонна ыараханы токкуйдаамаҥ диэн этиэм этэ. Барыта барыта этэҥҥэ буолуо диэн этиэм этэ.